malam semua. Sementara mau rehat-rehat, saya ni tengah hutan. Melawat-lawat dulu channel kawan-kawan. Tidak tahu berapa malam sudah tiada nasib, oh. Tiada rezeki. Tu kaki saya. Pacat saja yang untung, yang kenyang. Tengok. Angsa pacat kaki saya. Ai, tu bakul sikutan saya, tu parang, tu kasut. Adidas kampung kasut saya. Okey, saya melawat-lawat dulu channel kawan-kawan lah. Sementara mau rehat-rehat. Tengah hutan lagi boleh dapat line, line internet. Boleh buka YouTube. Sana kawasan kampung, ah. Di rumah sana, hei, gila-gila line di sana. Okey. Saya lawat-lawat dulu, tapi ada lama sikit lah baru dapat buka ni, apa, ini bahagian YouTube. Melawat-lawat dulu channel kawan-kawan. Ini. Nelson Pasila mengulas pandai kawan cari rotan yang panjang. Tengok. Banyak yang datang pergi channel saya, tapi datang dan pergi. Terus pergi begitu saja semua. Tengok berapa banyak ni channel-channel. Ini channel semua yang pernah datang ke channel saya ni. Tapi lepas beberapa hari saja terus lari semua. Kalau ada video terbaru yang saya upload, langsung tiada lagi komen-komen semua ni channel-channel. Tidak tahu berapa ratus sudah ini channel-channel yang datang dan terus pergi. Tidak kembali lagi. Biarlah diorang semua tah. Siapa yang setia dengan saya, saya pun setia dengan tu orang juga. Kalau tu orang setia dengan saya, saya pun setia dengan tu orang. Itu sajalah. Begitulah yang terbaik kan. Siapa yang setia, saya pun setia. Siapa yang tidak setia, saya pun tidak setia. Ini ulasan Nelson Pasila mengulas di tempat kami. Nelson Pasila mengulas di tempat kami, namanya Lintah. Okey. Mana? Mana channel kawan-kawan yang perlu saya mau anu ni? Yang mana satu ni? Bagus. Bagus saya kasi padam lah ni yang channel-channel yang tidak berkenaan ni. Beberapa masa yang lalu, ini semua channel-channel yang terpapar ni pernah datang ke channel saya. Lepas tu berapa hari saja terus lari. Biarlah. Siapa yang setia dengan saya, saya pun setia dengan dia. Mister Channel mengulas Karin melubang ke hutan. Susah bah mau faham ni bahasa daripada Indon ni. Banyak bahasa-bahasa yang dari Indon yang saya tidak berapa faham. Berpusing-pusing kepala saya mau fikir apa maksud dia yang mereka kata apa tu sampaikan ini. Ini Karin membolang ke hutan nyari rotannya, lanjut hunting yang lain. Saya pun tidak tahu apa maksud yang mereka sampaikan ini. Saya tengok dia punya channel. Ni. Ini dia punya channel. Okey. Muat naik. Ya. Lain sudah apa ni? Lain sudah gila-gila, oh. Tengok, berpusing-pusing dia. Okey, saya cuba refresh dulu lain lah. Saya cuba refresh dulu bahagian lain. Okey. Lama terus putih pula. Okey, baru saya dapat. Tengok. Saya sudah refresh tu bahagian lain, ah. Terus dapat buka, oh. Gambar cewek lagi pula ni. Yang Distoriku. Dia punya nama channel. Cewek pula ni. Okey, ini sudah okey. Tengok yang ini. Oh, ini belum. Oh, apa dia masak ni? Macam daging, oh, dia masak. Tengok berapa minit dia. 8 minit lebih, ya. Kita buang air rendaman. Apa yang dia masak ni? Tips cara membuat susu kacang merah. Oh, kacang merah. Macam daging saya nampak tadi. Sekali saya baca dia punya tajuk, kacang merah pula. Dia punya video berdurasi 8 minit tau. Ini, kita tunggu airnya mendidih dulu. Ini satu daripadanya channel yang setia di channel saya. Dan ada beberapa lagi yang setia. Yang lain semua tu datang beberapa hari saja, terus lari. Kita boleh tahu orang yang setia, orang yang bagus, ha. Dia setia di channel kita. Inilah cara kita untuk mengetahui satu-satu channel yang setia dengan kita. Kalau dia sudah matang, teman-teman, ya. Sentiasa berada di channel kita, melawat channel kita, itu berarti orang itu adalah baik. Orang itu adalah jujur. Kita tunggu dingin, teman-teman, ya. Kita buang airnya ntar. Ini kacangnya, airnya sudah saya buang tadi. Jadi kita persiapkan blender untuk memblendernya. Oke, kita tunggu. Air Aqua. Kita tunggu sampai dia siap. Oke, kita mulai. Kalau saya datang ke channel-channel lah, ke channel-channel orang ah, beginilah selalu saya buat. Mesti durasi video itu kalau tidak sampai 1 jam, kalau di bawah 1 jam mesti saya kasi habis tu dia punya durasi video. Pedulilah saya punya video ini kena spam ataupun tidak, yang penting apa yang saya katakan itu adalah benar. Kita siapkan panci. Kalau saya punya handphone ah, boleh support ah, beberapa puluh channel pun saya rakam video semua. Tapi disebabkan handphone saya ni cuma Samsung J2 Prime saja, berapa saja dia punya GB memori dalaman dia, cuma video-video pendek saja dia boleh support. Kalau video sampai berjam-jam dia tidak boleh support. Sebab kandungan memori dalaman dia kecil saja. Kalau saya tidak silap, 16 ke 14 GB saja. Ini yang Samsung J2 Prime ni. Sudah penuh. Tips dan cara membuat susu kacang merah yang enak. Kita simpan di kulkas saja, teman-teman, ya, buat besok. Yang enak dan segar, simple dan cepat. Bila dia kasi terbit ni. Masih sisa segini. Oh, kenapa pula? Kita simpan di kulkas. 8 Oktober dia kasi terbit. Langkah selanjutnya adalah kita merebus kacang yang udah kita blender ya, teman-teman. 8 Oktober 2020 dia kasi terbit. Diaduk-aduk biar tidak lengket di bawah. Kacang merah tinggi akan protein. Buat teman-teman yang alergi susu sapi, kacang merah bisa menjadi solusi untuk kebutuhan protein. Sudah cukup, jadi kita matiin. Minum sari kacang Banyak bahasa-bahasa daripada Indonesia yang saya tidak faham. Sudah matang ya, teman-teman. Coba lihat. Itulah kadang-kadang saya pun serba salah mau balas diorang punya komen, mau jawab diorang punya komen. Sebab banyak yang diorang sampaikan itu banyak yang saya tidak faham. Nah, tengok. Dia mau serve sudah ni, sudah lain ni. Dia mau hidang sudah. Lalu, kita tambahkan susu. Nah, ditambah pula susu juga. Susu ya, saya punyanya susu ultra, jadi saya mau tambahin susu ultra. Bisa diganti dengan susu kental manis, bisa juga yang sudah terbiasa nggak minum, nggak makan gula, pakai susu plain bisa. Oke, cukup. Kita aduk-aduk. Jadi deh. Sudah siap. Ini rasanya enak sekali. Dia sudah siap. Memang enak. Tengok terus dia test. Yummy. Memang enak. Ini minuman berprotein tinggi ya, teman-teman. Enak banget. Mungkin boleh buat aiskrim ni kan? Cuba test-test buat aiskrim. Okey. Sudah habis dia punya video. Sudah habis dia punya video. Macam mana saya mau komen, ah? Enak banget. Okey, enak banget. MEMANG, memang. ENAK, enak. BANGET, banget. Sikit-sikit saja saya tahu bahasa Indon. Okey. Send dia punya ulasan. Okey. Okey, maka dari itu, sekian sampai di sini sahaja saya punya video pada kali ini. Ini saja-saja saya buat ni masa saya rehat-rehat sebab penat bah. Siapa yang tidak pernah masuk hutan memang tidak tahu macam mana rasa dia, macam mana penat dia. Tapi kalau yang pernah masuk hutan, memang dia tahu macam mana penat lah. Okey, maka dari itu, maka sekian sampai di sini saja saya punya video. Jumpa lagi nanti.